verse 15 uthi uNkulunkulu, for I will defend this city to save it for my own sake, and for my servant David's sake. Funake my own sake. Uthi uNkulunkulu, le live lami lalifungelako Sennacherib ngitalivikela ngenxa yeligama labani? uNkulunkulu wenta ngenxa yeligama labani? Lakhe. Kude uNkulunkulu ngewumtatatelise uNkulunkulu ngento yeligama lakho. You won't shake God if the glory will be yours. Ngeke. Ngiko ke yonke into esindayo ufuna sicaphele Nkosi, ngabe kukukhadimlisa ngakuphi lokhu? Uhlakaniphile loyo mzalwane loyo. Noma asesikolweni encwadzini takhe uqahlala caphe ukuthi Nkosi kukukhadimlisa ngakuphi lokhu? Ngoba utayingenelela indzaba that glorifies him.